Greenland Airport 2,7 milliardit koruuninik avinngaruteqartoq ataatsimeersuarnermi ullumi saqqummiunneqarpoq. Greenland Airportillu naatsorsuutaanik naalakkersuisut isornartorsiuingaatsiarput. Oqariartuutigaarput angusaq ukioq manna naammaginanngilluinnartuusoq. Tassa piumasaqaateqarpugut sakkortuumik, suliaq aallartittariaqarpoq. Kalaallisut Irakimiusullu tunuliaqutalik nunarsuarmi pissartanngoqqammersoq aamma takusaqarfigiumaarparput. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. 2,7 milliardit koruunit Air Greenland Airportip amigartoorutai ataatsimeersuarnermi ullumi saqqummiunneqarmata qungujulasoqarpallaanngilaq. Greenland Airportimi amigartoorujussuarnera naalakkersuisunit isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Greenland Airportip 2025-mi aningaasatigut naatsorsuutai qiviaraanni angusat naammaginannginnerat ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq. Ingerlatseqatigiiffimmi 2,7 milliardit koruuninik amigartooruteqarpoq. Aningaasarpassuarnik amigartooruteqarnermi Greenland Airportip mittarfiisa nalinginik naleqannginnerulersitsineq pissutaanerpaajuvoq. Taamaalilluni pigisat nalingisa naleqannginnerulersinneqannginneranni 50 millionit koruunit sinnilaarlugit amigartooruteqarfiupput. Ingerlatseqatigiiffiup suut ajutoorfiunersut unneqqarissumik ersarissumillu isummerfigissagai iliuuseqarfigissagaallu Naalakkersuisut naatsorsuutigigaat Naalakkersuisut siulittaasuat ataatsimeersuarnermi ilaatigut taama oqarpoq. Amigartooruteqarnerup illuatungaanut saatinnissaanut naammagittartoqartariaqartoq Greenland Airportip aqutsisuisa oqaatigaat. Naatsorsuutilli aningaasaliisunut piginnittunullu pitsaavallaanngitsut saqqummiunneqarnerat nassuerutigineqarpoq. Politikerit sakkortuumik qisuariaateqarnerat paasilluarsinnaavara. Aningaasarpassuimmi pineqarput, Greenland Airportip siulersuisuini siulittaasoq Jens V. Villumsen ataatsimeersuarneq naammassimmat KNR-imut oqarpoq nangillunilu. Mittarfeqarfimmik ingerlatsineq uagutsinnut unammillernarnerpaasimavoq. Tamannalu isornartoqartinneqarmat paasilluarsinnaavara. Mittarfeqarfimmik ingerlatsinerup naatsorsuutigineqartumiit aningaasartuutaanerunissaa ilisimasariaqarsimagaluarparput, Air Greenlandip siulersuisuini siulittaasoq Jens V. Villumsen oqarpoq. Greenland Airportip amigartoorujussuarnera naammaginanngilluinnartoq Naalakkersuisut siulittaasuata ualeq manna apersorneqarluni oqaatigaa. Tassa soorunami ersarittumik ullumikkut ataatsimeersuaratta oqariartuutigaarput angusaq ukioq manna naammaginanngilluinnartuusoq. Aammalu pitsaasunik qanoq suliffeqarfiit ingerlariaqqinnissaannut pilersaarutit atorfissaqartinneqartut, taakkulu unneqqarilluta ammasumik suliffeqarfik siulersuisui naalakkersuisullu akornanni soorunami taakku suliarisariaqarigit. Naalakkersuisut tungaanni amigartooruteqarneq pillugu Greenland Airportsimut piumasaqaateqarpisi? Tassa piumasaqaateqarpugut sakkortuumik, suliaq aallartittariaqarpoq pilersaarutinik atorneqarsinnaasunik oqaatsit kusanartuinnaanngitsunik, kisianni piviusumik iliuuseqarnissamut pitsaanerusumik sangutitsisinnaasunik atorfissaqartitsivugut, taakkulu oqaloqatigiinnerit ataavartumik ingerlanneqartariaqartut, aammami ataavartumik ingerlanikuupput. Tassa suut piumasaqaatigivisi? Tassami maannakkut sukkorpiaq iluatsittoqarsinnaanersoq aningaasaqarnera ilorraap tungaanut sangutinneqarsinnaanersoq suliarivarput. Ilaatigut ullumikkut saqqummiunneqartuni ajornartorsiutit ilaat uaniipput ilaasussat, tikittartussat, angalasussat, naatsorsuutigisimasamiik annikinnerusut, taakkulu ilaatigut aamma unnuisarfinnut allanillu aamma tunngaveqarlutik. Taamaammat imaaliallaannagassaanngilaq, taamaattorli pilersaarutit unneqqarissuusut pitsaasullu atorfissaqartippagut. Taakkulu aamma suliffeqarfiit annertuumik akisussaaffigalugit ingerlattariaqarpaat soorunami akuuteqqissaarluta. Tassa Greenland Airportip amigartooruteqarnerminnut tunngavilersuut taanna naammaginartippisigit? Tassami naammaginartippallaanngilagut, ullumikkut oqariartuutigaarput naammaginngilluinnarlugu ukioq manna naatsorsuutinik takuneqarsinnaasut angusat, uggornartuuvoq, erseqqissarusupparali aamma una toqqaannartumik suliffeqarfik taamatut amigartooruteqarnera toqqaannartumik qanoq qaangerneqarsinnaanissaanut naalakkersuisut suleriaqqinnissaminnut soorunami nukissatit tamaasa atussammassuk. Tassa imaappoq 2,7 milliardit aamma amerlasoorparujussuupput. Sukannersumik piumasaqarfigaasigit? Tassa ukiuni maannakkut arlaqartuni sukannersunik piumasaqaqattaarnikuuvugut assersuutitut ataatsimeersuarni siorna tassani siulersuisut tamangajalluinnaqqissaarmik taarserneqarput. Nutaamik alloriartoqartariaqarmat. Maannakkut ajornartorsiutaasut pullattaqattaartut taakkua katersorlugit tamaviisa qanoq pitsaasumik aaqqissuunneqarsinnaanersut alloriartoqarsinnaanissaanut oqariartorpugut. Kisianni erseqqissarlugu aamma maannamut angusat akuerinngilluinnaqqissaarlugit pitsaanerusumik ingerlasoqartariaqartoq oqaasiinnaatiguunngitsoq kisianni aamma iliuuseqarnikkut. Naggataatigut qanormi neriuuteqarpisi? Tassa neriuppugut soorunami ilorraap tungaanut ingerlatissinnaasugut. Eqqaamassavarput tunngavitsigut mittarfissuartaarneq taanna aningaasaqarnitsinnut aallarsartitsisuummat. Taanna susassaqartut allat qiviaraanni takusinnaavarput iluaqutaasimasoq. Taamaattorli mittarfik ingerlatsinera. Taavalu aamma mittarfimmi aningaasartuutaasut. Taakkua sakkortuumik qiviartariaqarparput. Nalunngilarput unammillernartuusoq imaannaanngitsuusoq aamma nuna tamalaat akornanni mittarfissuarmi sananeq. Taamaattorli pikkorinnerusariaqarpugut tassanilu piumasaqaatigut aamma sakkortupput. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, qujanaq. Qujan. Kalaallit Nunaata kitaani Karrat Kangerluanni 2017-imi qaqqap sisoornera tassaarsuaqalersitsivoq. Nunaqarfillu Nuugaatsiaq eqqorneqarluni. Taassumalu kingorna nunatsinni qaqqanik sisoortoqarsinnaaneranut tassaarsuaqarsinnaaneranullu aarlerinaateqarfiusut GEUS nunap assiliorluni suliaqarpoq. Sumiiffinni pinngortitami navianartoqartillugu nunasiffiginissaata aarlerinaateqarneranik nalilersuinermut ilusiliaq Naalakkersuisut maanna akueraat. Pinngortitami qaqqap sisoornissaanut, tassaarsuaqarnissaanut, qarsutsinissanut aputilluunniit sisoornissaannut, tassa nunami aarlerinartoqarfiusuni najuisoqarsinnaanersoq pillugu ilusiliaq aallaavigalugu nalilersuisarnissamik qulakkeerinninnissaq matumani siunertarineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq aamma Katuaq meeqqanut inuusuttuaqqanullu eqqumiitsuliornermik kulturilerinermillu sammisassaqartitsisarnissaminnut ukiunut tulliuttunut pingasunut isumaqatigiissuteqarput. Tassanilu Nuummi meeqqat inuusuttuaqqallu eqqumiitsuliornermik kulturilerinermillu ukiumut ataasiarlutik sapaatip akunneranut misigisaqartinneqartassapput. Eqqumiitsuliornermik kulturilerinermillu sapaatip akunneqartitsineq oktoberip 19-ianniit 25-annut aaqqissuunneqassaaq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ippassaq naggataarneqarpoq. Inatsisartutut pisussaaffeqarneq tammarsimasoq Siumumeersup Jess Svanep Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni naggammik oqaaseqarnermini uparuaavoq. Maani pisussaaffeqarneq soorluuna tammakarsimasoq. Inatsisartut ataatsimiinnerata nalaanni qinikkat angalasarnerat taamaattumillu taasisinnaatitaanermut amigaateqarfiulertarneranut taanna ilaatigut uparuaavoq. Inuiaqatigiinnik Inatsisartut qinerneqarput, ila inatsisitigut nalimmassaanerit aamma inuiaqatigiinnut sullissinermi tulluussaaneq ingerlateqqullugu. Taanna pisussaaffik tunniunneqarpoq inuiaqatigiinni. Kisianni aamma taasisinnaassuseq allaat amigarfiusinnaasoq amigarfioreertartorlu ilaatigut ingerlassappat taava ila taava sumiilersimassuugut, akisussaaffik, akisussaassuseq taava sumiilersimava. Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortap Lars Poulsenip peqquteqavilluni sulinngiffeqartariaqarnerani Jess Svane qaammat ataaseq sinniisuuvoq. Inatsisartutullu pisussaaffeqarneq pisussaaffivittut isigineqanngissoraa. Takusakka immaqa avaanngunartutut allaat nalilersinnaavakkit imaluunniit tujormigisutut pissutigalugu aqunneqarneq aammalu Inatsisartut pisussaaffik soorluli pisussaaffivit isigineqaraanni ataatsimiinnermut akuusoqartoq. Inatsisartullu siulittaasoqarfianniit periusissiortoqartariaqarsoraa. Tassa isumaqarpunga siulittaasoqarfiup aalajangersimaqqinnaartumik periusissiorfigisariaqaraa. Ila pisussaaffik tunniunneqarsimasoq innuttaasut tunniussaat ingerlanneqassappat taava siulittaasoqarfik periusissiortariaqarpoq pisussaaffiup ersarissarneratigut. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerminni 160-ingajaat oqaluuserisimavaat. Siumumeersullu Jess Svanep uparuaanera Inatsisartut siulittaasuata paasisinnaannginnerarpaa. Paasisinnaanngilara naatsumik oqaatigalugu. Inatsisartut maani illorsuarmeerrattarput, malinnaapput Inatsisartut ataatsimiinnerani tunngatillugu, allaffimminiissinnaapput, sutortarfimmiissinnaapput, imaanngilaq pinerit tamatigut tassa inersuarmiinnginnamik taava najutinngitsut. Aamma oqaatigerusuppara inatsisarteqatit taamatut isernartorsiorlugit tulluartutut isiginngilara. Aamma siulittaasutut suleriaatsitit naapertorlugit taamatut isiginninneq Inatsisartut isigineqarnerat tulluartutut isiginngilara. Upernaakkut ataatsimiinneq siulittaasutut qanoq naatsukullammik nalilersinnaaviuk? Imarteqaaq oqaluuserisassat 160-ingajaapput sammisagut. Taamaammat assigiinngitsorpassuarnik sammivillit annertuumillu inuiaqatigiinni kalluaasut sammineqarput. Pikkunaqaaq taama oqaatigerusuppara. Oqallinnerit ilaatigut sukataarfiusut aamma nipi qangattaanneqalaartarluni pisoqartartoq taamaattorli inerititaqarfiusumik assut ingerlanneqarsimavoq. Ataatsimiititaliat assigiinngitsut aamma 70-eriarlutik saniatigut ataatsimiissimapput. Taamaammat Inatsisartut ulapinnikuusimaqaat. Tullissaani ataatsimiinnissassinnut qanoq aaqqeriarniarpisi? Tassa Inatsisartut ataatsimiinnissaat septembarip 18-ianni aallartitsissaaq ukiaanerani ataatsimiinneq. Taakkununnga tungaanut Inatsisartut siunnersuutaat taamanikkussamut takkussuartissat tulleriiaarneqarnerit misissorneqartussaassallutik tigeqqariartigit misissorneqartussaassapput. Taavalu taakkua pilersaarusiorlugit sukkut qaqugukkullu oqaluuserineqarnissaannut tunngasut. Tassa nalinginnaasumik suliaq ingerlassooq maani suleriaaseq naapertorlugu. Suleriaaseqarpugut ersareqqeqqissaartumik qanittut ingerlassanerluta. Taamaammat ilaatigut oqaatigineqartarpoq tamatta oqartussaaqataanerat maani atuutinngitsoq, suleriaaseq avaqqullugu ingerlasoqartoq. Suleriaaserput ersarippoq. Oqaasertaliissanik aamma paatsuungasoqaraangat oqaasertaliissat quppeqarneqartarput. Imatut paasineqassaaq una paragraffi imatut assigiinngitsut suleriaatsitinnut tunngatillugu. Taamaammat oqaatigiinnassavara ukiamut ataatsimiinnissarput suleriaaserput naapertorlugu ingerlassooq. Aamma ersarissumik oqaatigisinnaavara suleriaaserput nutarterniarparput. Upernaammut 2027-mut tassa naatsorsuutigaarput piareersimassasoq, tassa ukiaru inaarutaasumik tassa suliarineqassooq. Suleriaaseq pillugu ataatsimiititaliaq aqqusaareerlugu aamma siulittaasoqarfik aqqusaareerlugu. Nalimmassarniarparput tulluarsarlugu. Atugassarititat Inatsisartunut aamma sulisunut maani sulinermut nakkutilliisoqarfimminngaanniit uppeqarnikuunerat tunngavigalugu nalimmassarneqarnikuupput. Taamaammat ilaatigut nutartigassanik malitassaqalertussaassuugut. Qaqortumiit 24 kilometerisut ungasitsigisumi Innaarsuup qaavata Ruassugaarsuullu akornanni nuna pingasunngormat ikuallaleraluartoq qaminneqarsimalerpoq. Ikuallanneq sumik pissuteqarnersoq suli ilisimaneqanngilaq. Nunalli ikuallanneri assigiinngitsunik pissuteqarsinnaasut amerlasuutigulli inuit piliaat pissutaasartut Kommune Kujalleq allaaserisaqarpoq. Qatserisartut sisamat, Sermeq Helicopters, kuultisiorfik nalunamiit nammineq kajummissutsiminnik qatseriartoqataasut arfineq-pingasut nunarujussuup ikuallattup qamisarniarnerani suleqataasut Kommune Kujallermiit qutsavigineqarput. Sulili mianersorfissaqartoq uppalunnguarsimanermut pisortaq oqarpoq. Soorunami nuna paneqigami suli, sumi tamaani paneqigami suli siallermata arlaatigut susoqaanavissinnaavoq. Kisianni ippassaq qatseriartugut qamisaapput tassa nalilerpaat aamma tassa qamisaanermini qamittutut nalilerpaat. Soorunami nuna angeqaaq kisianni aamma suli paneqalita taamaakkami arlaatigut mianersorluta aamma taama ingerlarujuuginnassuugut soorlu alliaqaasiornikuusarput maani qatserutoqarfiit tungaaninngaanniit imminut mianersussalluta. Kalaallisut Irakimiusullu tunuliaqutalik 18-inik ukiulik Omar Salim Liverpoolimi tilluunnermi Muay Thaimi unammilluni sekundit 15-it ingerlareersullu nunarsuarmi pissartanngorpoq. What happens tomorrow night? Omar Salimip unammisani sukasimaarfigiinnassallugu unamminnginnermini pilersaarutigereersimanerarpaa. Taamaalilluni Robbie Lavie sekundit 15-it iluanni uppisippaa. Føles fantastisk. Misigisaq tupinnaqaaq, tupinnaq piffissap taama sivikitsigisut ingerlanerani ajugaalluni. Muay Thai tassaavoq ikutsit seeqqut isimmitsineq isatsinerlu atorlugit tilluunneq. Taassuma Muay Thaimi tilluuttartoq Canadameersoq Robbie Lavie unamminermi tassani unammivaa. Slet ikke, slet ikke. Unamminissannut pilersaarutigisarput maliinnarparput. Unammisara sukasimaarfigiinnartussaavara. Nalunngilara nukittungaarlunga. Sukasimaarfigalugu unammineq uanga unitsittussaavara. Tamannalu sekundit 15-it iluinnaani naammassivara. Within 15 seconds. Unamminerup taama sivikitsiginera Omar Salimimut tupinnarluinnartuuvoq. Tamannali aamma isiginnaartunik tupaallaatigineqangaatsiartoq oqaatigaa. Jeg var i chok, som mange andre var. Isiginnaartut qiviarpakka. Nuannaartunilli takusaqarsinnaanngilanga. Nipaapput. Aatsaaqqinnaarlu pisoq assut tupaqqissutigaat. Ladies and gentlemen. Omar Salim unammiaraangami Kalaallit Nunaat, Danmark, Irakilu sinnerlugit unammiartarpoq. Og jeg har tre lande, jeg repræsenterer. Danmarkimi inunngorpunga najugaqarlungalu. Anaanaga kalaaliuvoq. Ataatagalu Irakimeerluni. Taamaammat nunat pingasut sinnerlugit sapinngisara tamaat sassartarpunga. Suminngaanneernera takutinniarlugu erfalasut assigiinngitsut pingasut saqqummiunniartarpakka. Flag. Omar Salim tilluuttartutut ukiut arfinillit matuma siorna sungiusartalerpoq. KNR-ip aasaanerani aallakaatitsinini ataasinngorpat juunip 22-aniit aallartissavai. Taamaattumik aasaanerani nutaarsiassiinerit nalinginnaasumiit sivikinnerulissapput. Qanoruup nalinginnaasumik aallakaatinneqartarnera allannguuteqarani sivikinnerulissaaq. Radioavisit ulluinnarni nalunaaqutaq arfineq-marlunut ullup qeqqanullu aallakaatinneqartassapput. Sapaatillu akunnerata naanerani nutaarsiassiinerit allannguuteqassanatik. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.